Eso no. Ah, se la creyeron. Ya, lo primero que vamos a hacer, si se quiere que se escuche más potente, primero vean esto. Mira. Se pone el agua aquí o aquí si quieren, en cualquier lugar. Vamos, ahora mira. Ah, mira, si quieren potenciarlo, pues mira, se mete aquí otra uva. Pueden agregarle más uva si quieren. Bueno, chao, espero que les guste este video, les gustó el video. Y no es que sea rugido de tripas, pero no lo voy a pedir. Es que les iba a pedir que se suscriban y le den like. Pero al final no lo hice. Bueno, bye.